ný veitur fólki, alveg pinnstýfur og hví. Það vorum við að leið til Mývatn. Það var mjög skemmtileg og fallegur staður. Eins og við sjáum að sólsetrið ekki slæmt á Íslandi á góðan tímum. Ekki langt í náttúruna. Jafnvel að slaka eins á. Það er alltaf flott og mjög vatni. Pappi, ég held að þetta ekki vatni. Bara heim minn látt í burtu. Fiska er núni. Ég held að. Við erum við sem að fisk úr sjónum. Við ætlum að grilla alvöru íslenskan þorsk. Það verður ekki íslenskara en það. En fyrst er best að fá sér smá nesti. Gera þessi kláran fyrir átökin og skoða fallega náttúru. Það ekki áfram? Nei. Hæ? Nei. Það ekki þarna? Þetta er kirkja. Tyggja sprengjafólk. Það er gott. Ekki verið að skella sér smá í jarðböðin. Bændur eru alltaf að verða frumlegri og frumlegri. Við erum búin að breyta hérna til dæmis fjósi í kaffi. Það er sjálft að beint frá bílum. Það er þetta með þetta. Hvað? Það er ekki eftir að kíkja í fjósi og sjá hvernig kálarnir hafa. Hvort þær eru kannski svangir? Hvað eru svangir? Átt þú heima hér? Þetta er ekki belgjum. Þá skulum við enda með það. Þess að það byrja tímalega á kólum, það tekur alltaf lengri tíma með heldur. Þá er kannski þetta að slaka á í fallegu umhverju. Það sem við ætlum að grilla er þorsk með einfaldur meðlæti. Nýjar íslenska kartöflur. Steiktar létt öðru megin. Svo látið bara sveppi. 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 Síðast þig? Sveið dauði andarunginn. Það er fyrir að sjá það. Sem að gera snúa við reglilega. En einfalt græmmindi lofaði ykkur, svo það er bara rauðlaukur. Þetta er tómatar. Var hann komin heim? Hann kemur. Lotið þér. Það þú fyrir að ná í fiskinn. Fiskur er alltaf að vera sjóðandi eftir því. Það setjum við vel á olíu. Og bara sem það er eftir að springa. Og þetta er nálægt, sko. Svona. Já. Þetta er bara komið næstu vel. Þú ert ennþá í salt og pipar, ekki?
En núna græmmetið að vera tilbúið. Þá þurfum við að fara að huga fisknum. Þorskur, þetta voru þið voru með á höfninni. Hræstum að elda fisk er að vera með sjóðandi heita pönnu. Og þá losna maður við að setja hann í hveiti eða sterki sem hann festist ekki við pönnuna. Ekki skemmi fyrir að vera með loðfría pönnu. Steiki fiskinn mest öðru megin og það viljum hafa hann stökkstekkan þar. Og þegar 90% eldin er búið, þá snúum við. Og leifum honum að klára og færa hann svo upp á disk. Þetta ekki? Ekki skemmir fyrir að setja íslenskan ost og ná. Hvað sem að það er hvítmiklu, blámiklu eða jafnvel bara góður íslenski brauðosturinn. En núna erum við búin að gera einfaldan og skemmtilegan, sumarlegan rétt úr íslensku eða hráefni. Íslensku þorskur og íslensk grænmeti. Verðu ykkur að góðu. Pláss á borðinu. Fiskina. Hvað er hún heitir? Býttu eiginlega að... Er það eitthvað notaleg? Góðan daginn og velkomin í sveitina. Mér langaði að gera svolítið skemmtilega rétt sem er innblásin af gömlu íslensku kjötsúpunni. Kjötsúpan hefur verið fastur liður hjá Íslendingum í mörg ár. En núna eru veitingastaðið farnir að setja þessa góðu súpu í nýjan búning og farnir að nota ýmsa vöðva á lambinu. Mér langaði að gera skemmtilega rétt sem inniheldur allt það sem kjötsúpa þarf að innihalda, sem eru rófur, gulrætur, sellírirót, laukur og auðvitað lambakjöt. En í þessa súpu langar mér að setja reyktar lambatungur, lambaskanka og svo erum við framhryggjar filli. En við byrjum á því að saxa grænmetið. Til að saxa grænmetið þá er oft skemmtilega að skrella það. Við byrjum á því að skrella gulrótina og skera hann í svona bita. Ég vill hafa svona stærri bita frekar en minni. Og svo náttúrulega skrællum við og skerum stensilrótina í bita. Ekki með að gleyma því að laukur, hann er sérlega góður í svona súpu. Og það sem ég langar að gera er að blanda saman nokkrum lauktegundum. Við byrjum á vorlauk, saxum hann, eða stundum við að kalla það skeran frekar en að saxa. Svo er það sjallatalaukur, tökum flysið utan af og skerum í sneiðar. Rauðlauk, skerum hann í sneiðar. Og okkur ekki að setja smá hvítlauk líka. Það hefur gefið skemmtilegt bragð í súpuna. Þetta er ekki gamla góða kjötsúpan. Við erum að nota gamlar hefðir og búa til nýjan og skemmtilega rétt. Innblásin af íslenskum matarhefðin. Núna sjóðum við súpuna í örstutta stund. Það getur tekið allt upp í hálftíma að fá kraftin og grænmetinu. Það fer eftir hvað suðan er mikil. Þannig við auðvitað í þessum tilfelli vilja hafa grænmeti létteldað því það er meiri næringarefni í grænmetinu. Það má ekki gera góða súpu ef maður er með gott kjöt. Og hvaða kjöt er betra en íslenska lambakjötið? Ekki spyrja mig, ég er sárþjáður lambasjúklingur. En það sem við ætlum að gera, við ætlum að nota þrjá vöðva af kjötinu. Við ætlum að nota framhryggjafilli, sem sumir kallar lambaprime. Við ætlum að nota lambaskanka, og svo í þessu tilfelli er ég mér svolítið skemmtilegt. Ég ætla að taka reyktar lambatungur sem að flestir nota bara í sviðum á miðju þorrablóti.
En tökum kjötið og brúnum það á pönnu. En fyrst þurfum við að setja smá salt og pipar. Og við ætlum að setja sjávarsalt og ferskmalaðan pipar. Það þarf oft ekki meira. Tökum kjötið og brúnum það á pönnu. Við viljum loka inni safanum og góðabræðinu. Þótt ef við ætlum að setja það í súpuna, þá viljum við hafa þetta steikabræð sem kemur svona skemmtilegt á móti móðeldaðum lambaskankunum sem við erum búin að opsteikja kvöldin áður. En við leyfum suðinu að koma upp á kjötinu og leyfum þessu að malla í smástund. En hérna erum við með lambaskanka og lambatungu. Eins og ég sagði, er hún létt, reykt og söltuð og gefur þetta frábæra keim í súpuna. Setja súpuna upp á disk. Við byrjum að setja lambatunguna neðst. Og svo það lambaskankinn sem móðsteiktur. Gott að opsteikja í ofni bara kvöldið áður. Og núna bætum við grænmetinu. Gulrætur, sellerót, steinsellerót, rófur eða bara hvað sem til í ísskápnum á hverju sinni. Og núna skemmtilegt að skreyta með ögna blóðbergi eða garðablóðbergi. Og svo maður ekki gleyma súpun okkur góðu sem við erum búin að krydda til með salt og pipar. En bragðið kemur bara úr hráefninu. Íslenska grænmetið og lambakjötið. Þetta getur ekki verið betra. Íslenskt lambakjöt, íslenskt grænmeti, íslenska matarhefðir, settan í nýjan búning. Er þetta ekki eins og við þurfum að kynna matarhefðina fyrir Íslendingum? Við megum ekki gleyma upprunanum. Íslenskt lambakjöt og íslenskt grænmeti. Verðu ykkur á góðu. Gaman að vera út í góða veðri. Það líka hann skemmtilegt að borða góða mat. Þannig sem við vitum að íslenska náttúra er frábær. Íslenska hráefni, það klikkar ekki. Það sem mér langaði að gera að gera skemmtilega kótil eftir útilegum. Við byrjum að skera kartöflunar. Það auðveldara að elda kartöflur þegar búið að skera þær í sneiðar. Því þá taka þær minni tíma á grillinu. Þetta náttúrulega bara önnur útgáfa þessu klassísku bökuðu kartöflu. En það gott að setja smá smjör, salt og pipar og svo setjum við þetta bara í álpapír og á kolin. Við verðum náttúrulega passa að kartöfluna brenni ekki og bara kíkja á þær öðru koru. En íslenska lambið klikkar ekki og það bara salt, helst salt sem aðeins stærra eða fest malað, pipar. Og svo náttúrulega þetta leika sig með íslenska náttúru með að nota blóðberg. Lambakótelettunar eru bara settar á grillið og steiktar eftir og hætti hvert fyrir sig. En núna eru kartöflurnar eru tilbúnar svo þá að fara að huga kjötinu. Það nú alltaf þannig að það tekur alltaf lengri tíma að gera kartöflurnar en kjötið. Við setjum kótelettunar á grillið. Gott að karmesera það frekar háan hita því mörgu þykir íslenska lambafitna svo góð og þannig aðeins farin að brúnast.
aðeins meiri salt og pipar. Það er gott að elda piparinn á pönnunni. En blóðbergið, það er villt og vex hérna alla mela og lyng. Núna eru lambakótelettum að vera tilbúna. En ekki skemmir að hafa íslenska kirsuberjatómata með meðlætinu. Þeir eru ferskir og safaríkir og góða tómata er þetta að dæma ef þeir eru rauðir alla leið inn. Kartöflun eru tilbúna hjá okkur. Við setjum það bara á grilli til að fá aðeins auka brúningu á hýði. Við þurfum nú ekki flóki meðlæti. Við erum í íslenska kirsuberjatómata og sýrða rjóma sem er búin að setja ögna olíu, salt og pipar og sinnepi. Kótelettum er að vera karmesis og fínar. Það er bara hendis og disk. Það er eitthvað góðu. Erum við fann í útilegu? Já, ég er fann. Þá erum við komin inn á Vestfirðina og eins og segið það getur verið hættulegt að vera hérna. Já, það er eins gott að passa sig hérna á Vestfirðum. Kríurnar getur verið ansið skemmtilegar. En það sem við ætlum að gera, við ætlum að grilla. Og það getur verið þannig í útilegu að allir krakkarnir fá leiða grillmat og jafnvel fullorðnir líka. Því er skemmtilegt að gera pítsu á grillið. Það er mjög auðvelt og það sem við gerum er að kaupum bara tilbúið deig og tilbúið sósu. Svo bara dreifum við sósunni, vel yfir allt deigið. Gott er að vera með rifin ost, það er þetta með lítið mál. Það þekkja nú allir hvernig við á að laga pítsu, en það er bara dreift fallega og skemmtilega áleggjunni yfir deigið. Það sem það er betra að gera, það er kannski að vera með álegg sem er tilbúið skorið og svo það sem að ítalinni kalla calzone, eða þá er deigið báðu meginn við. Því þá er auðvöldara að baka deig á grillinu ef mann er að snúa yfir. Því annars getur pizzan kannski verið hrá fyrir miði. Við lokum deiginu, öllum hliðum og aðeins þéttum á brúnunum. Þannig að það getur verið hvaða fylling sem er. En núna erum við með skinku og pepperoni. Aðeins að hnoða deigið og setja svo góða olíu og jafnvel smá salt og pipar. Þá fáum við svona stökka skorpu sem að öllu þengir svo gott. En við hýpum grillið og skellum pítsunni á grillið. Mjög gott er að vera með svona grinn ef að grillið skildi vera of heitt. Það er alltaf þetta fjalla að hana síðar. Pítsu og grinn. En núna snúðum við pítsunni og brúnum hana fallega á báðum hliðum. Gott er að loka grillinu svo deginn að það bakast inn fyrir miðju. Og snúðum aftur. Líka er hægt að setja ost ofan á þegar búið að brúna deigið og jafnvel raða áleiki ofan á. Þá erum við komin með tvö lög af skemmtilegri fyllingu. Nei, takk er það. Betra er að brenni samt ekki botninn, að
Það má vera stökkur og góður. Hvað það? Ítalskur fyrirmynd. Ég var mjög smeng. Gæti gefur einfaldara. Bráðgóð mjúk ostafylling með ögna pepperoni. Ég held að þetta hljóf hérna bara nokkuð vel hjá okkur. Verðu ykkur að góðu. Verðu ykkur að góðu. Einfaldur pítsaréttur á kolagrilli í sveitinni á Vestfjörðum. Gabriel. Gabriel, mamma. Súðuð. Nú erum við komin í veiði, það mikil æsingur í markafnum og að veiða fisk í soðið. Fyrstu alveg virkurinn? Hæsa það. Hann er út í. Hann er drattur út í. Flottur. Ha. Sleppur hann ekki bara. Skýra hann er. Oh my god. Sæðu, það er lítið börn í henni. Hæ. Fiskibörn. Gert bleikið hvað er? Hvað
borðið ekki? Vill einhver bleikju kaviar? Já. Ja. Ísjö. Gott aðeins á skólan. Baðan. Við erum upp í súrur hérna, hvað er það? Sjö munur. Gabriel, það þarf að steikja fyrsta fiskinn. Hvað setur þú fisk á? Með hreina bita? Borðar enginn upp á skítið það, skilju ég. Já, eða ég. Er ekki allir með hreina bita það? Jú. Þið eru elda sjálf, þannig að það er hreina bita. Þú er satt því. Það er sjóla þær hér. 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 Það er ekstra það. Það er ekstra það. Já, nennir að týna meira. Já, Emilía! Emilía! Svona! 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 Já, hendi svo því. Það þarf að skóla þér. Það þarf að skóla þér. Hey, jó! Jó! Orðið mitt er. Vel krydda. Sannig við erum enn að við borða alltaf. Egin fisk. Það var ekki enn hann. Þú kóku, þú kóku. Það setja grasin í henni. Þú það grasin í kyrði? Það er ruglega þig. Ég sinni bara svo kyrðið þetta. Já, þetta er framlingin. Það er maður svona dítilum. Vá, erum við svona mörg? Það sé ekki, satt ekki að fara að gráta eitthvað. Ok, þar er hann. Nei, við báða. Nei, ég. Það er bara náldun að minni og fínt. Það er bara til og út. Æ! Þetta bara vona að einhver klúður eftir grammetinu.
komið. Að brjóna. Þessi að það var út. Hvað hann dottið að fara þér um steik? Hvað er í... Vigles! Hvað mynda þessu? Ó. Ó. Ói. Já. Brynnilega sér. Pabbi. Brynnilega sér. Ég brynni ekki neitt. Hvað heitar þig? Ég er líka með bólu. Bólu! Ljók! Sjóla! Sara! Þið smissi! Nét! Ói! Það er bara nýja! Pabbi! Það er ógæslega gott að hafa svona. Tve! Það er með helbúið. Merk! Ég er lengi. Hvað? Hey. 350. Já. Sjögur. Það er cirka 3 mínútur og hverri hlið. Það er kjart að þið. Það er bara að fylgjast með því og snúa og... Já. Hvernig hefur verið að koma aftur á æsku slóður og vera að grilla hérna fyrir stórfamilíðina? Það er bara yndislegt. Eða ekki? Svo sjáum á. Við erum með nauta ribba hérna. Já. Sérvalið. Sérvalið. Kveiknum svolítið í því út af því að við marinn eru í ólífólíu og... Já. Bíllögg og rósmarinn og estragon og... Þessi gripu svo er að vera grillum, hann var hérna alveg upp á hérna hólum í hérna. Já, þú verður að brenda skutt og hann segja ekki. Já. Jöp. Við erum með opin augun. Jú, sí. Ha. Ha. Besta leiðin til að tínasveppi er að finna þá sem við erum með svamp undir. Það er svona auðvild regla til að borða ekki eitraða sveppi. Við erum með körfu sem að lofta vel undan. Þú sagði einhver að maður skilur eftir rótina, þá getur komið sveppir á sama stað að næstari. Svo þetta hérna er gulur og fallegur sveppir. Hérna er fallegur sveppur. Ásveppin er tilbúin til eldmennsku.
sé rátt þetta, ég hef aldrei á ævi minni skorið tómata jafn rátt og núna. Tekum maður tómatana svona, maður þarf að hafa sérstakan tómatahníf, annars er þetta ekki hægt. Það er vegna þess að tómatar eru svo sleipir á undan, það er venjulegu kjötnýfu, sjáðu því. Það virkar mjög illa, þó sé flugbeittur. Það nota maður svona, þannig ég, þá salat þetta tilbúið. Ekkert. Það geta fleiri fyrir hvað gerir þú bjöndi minni. Það er stór guð. Ég er sveik, ég vil mat. Þú er að sjá þetta grill hérna. Það er engin stjórn af þessu Bjarni Gunnar. Ég var að koma á svæði og hérna, fann hérna læri af landið sem ég hýta leiðinni. Er þetta ekki samstæður? Bæði pent allavega. Stanslaust mér verkar í kveld, hjálmar mjaga, magan og túlan.